alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna, fúnoinna, dini, koumi bái boin beggúnore salam ar dua. Nazirin, aziya bicíbbar, Novemboror 18 tarík, 2021. Aziya onorálla eén ekkán hádiya loiyóre aiccí, aññí onorár bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi, ziyán añár zubani no, tobe aññí onoráre eddúr garanti di hoói faijjúm de, Ruáingga ólor defai tarík, Hasim Raza lóti loiyóre Abu Ammar Jununi foijjonto, ar Ruáingga ólor mazi edde mustakbelor kaháni, ar Ruáinggar koroniyo ki, ki gorá foribó, Ruáingga inor óibo ki, endilla beci bout lamba tarikor kúlasa pec goijjé ek sual edde juafor moiddé, dunúa sual goróinna edde juab doinna, dunúa e koumor beci boro cóksiyat, zaráre fura duniyaiye Ruáinggar mufakkirin hísafe siné, Ruáinggar mosolalla beci báfe de endilla cóksiyat hísafe siné. Aññí onorá beggúnore dorhás goijjúm de ki, ei aññí hotá ziyán hoóir yían baade yó 32 minit ola ei odiyo rekod. Inor sail óilde Fozilatu Cék Faizul Hok Hafizahullah, somboboto Saudi Arobor moiddé táke. Ar mujib óilde jonab Fozilatu Cék Habibullah Taj Hafizahullah, tañí Arob Amirator moiddé táke somboboto. Aññí e odiyo yían onorár sámne e acáye pec gorír, yían eén ekkán odiyo ziyán fúniyóre añáttu becá-beci nizor nolejor moiddé ezafa óiye. Acá gorí onoráttu yó endilla óibo buli, zará koumor tarík edde koum loiyóre fikirman asón. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Koumor ahle elom, mufakkirin hozorot, somojdar, tojorobakar, dec bidece asó de mor Ruáingga beradori ól, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, hár halotor moiddé Allah taala cúkuriya. Zedún bái inde koumor dinor hédmot gorí gorí aiyór, Allah taala ei beggúnor hédmotore kobul gorouk. Allah taala ei beggúnor hédmotore kobul gorouk. Mor muhtarom bái beradar ól, Allah taala beci boro meherban, Allah taalar zat beca beci Rahim o Karim. Aziya eén halotor moiddé Allah ye añára honikore búka no raké. Añárattún beci beci Allah taala cúkuriya goron sa. Allah taala cúkuriya gorí añára kul gorí no farim. Gurufor bái beradar ól, macállah, añárar gurufor moiddé kafi ze istedad, ahle elom, somojdar báiyain ól asó. Ekkán sual aññí yar age mutto goijjílam, honó bái inde juab di no aiyé. Aziya abaró aññí sual yián goittám sair, duniyar moiddé Allah taala ye zedukkún mokluk foida goijjé, beggúnottún aró córafot ola mokluk óilde insán. Ar insán ólor bútore añára Allah edde Allar Rosulor uore iman ainní de hísafe, din ólor bútore Allah ye fosón goijjé de din óilde din Islam, añára din Islam ó kobul goijjí. Babojud yó añárar uore edukkún musibot kiyólla horar, añárar perecani hótom kiyá no ór? Hálake añára ek kisímma Allah taalar ebadot ó gorí, Romzan Córif aile ruza yó rakí, nomaz duwa yó forí, kisím bo kisímor dase bála bála ham ókkol ó gorí, beci beci sódka hérat ó gorí, babojud yó añára perecanittú neeli kiyá no farir, uddár kiyá no farir? Añára Allah taalar rahámotor mustahek bointe añárattu kiyór zorurot, añárar bútore ki homi asé de? Mor muhtarom báiyain, guzori giyé de zamanar hotá bad do, aziya 70.5 bosóror bútore hodukkún dase koumor bútottu lidar ókkol uçí aiccé, honó uggúa dase sóiyi kiyá utori no fare. Yiánor wajá zodi koume zani faille koumó cánti óibo. Añára yó edilla mikká itminan óiyum, ainda endilla golti gorónottún ucíyar ói faribó. Hás gorí sual yián añárar muhtaram Cékhona Habibullah Taj Hafizahullah tañre hás gorí gorá zar. Yar baade aró honó báiyain zodi juab dito saile juab di faribá. Aziya kafi lamba zomana lóti e foijjonto koumor ahle elom ókkole Hoto dhoilla munozzomat, hoto dhoilla tonzim, hoto dhoilla farti ókkol gorí gorí aiyér. Kintu honó uggúa dase sóiyi utor de dahá no zar, honó uggúa zoriya ham, sóiyi hamot diyo faa no zar. Ki Ruáingga koumor nosibor modé cánti edde azadi hoó de yián nái de néki? Zodi hotágan zodi ó báiyain zani faridde tákile dillán itminan óibo. Acá gorí ende honó báiyain de e hotá, e sualanor, sualor juab fán diya óibo buli. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muazzaz muhtaram membar hazrat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ummid gorí de onora beggún khairiyotor sáte asó. Yián tu ekkán sual, umumi sual, Maulana Faizul Haq sáb, tañí age goijjé, uliyar yaiyo goijjé, ere ettefak se añí Habibullah Tajon añár namó loiyé hísabe. Cúnke edún mutaba gorá no za, guruf héne tawajju no di, hailla laimmé de sual yián. Min haisul koum añárar uore edún masaib, perecani kiyólla hoi. Macallah. Ere to tehrir ó laimmé, yiánor juwabor mazé ar takrir ó laimmé. Yián to ahér to Abu Muaz sábe ó kafi cúndor ere boyan gorí aiccé. Añí ó dui tin bar gorí ere añárar Cék sábor sual fúinni, kilip yián fúnibar moksod óiye de sual de juwab hondilla óibo de yián. Te yián buzi faijjí de, yián min haisul koum, añára Ruáingga koumor babote sual. Toi añáttu buzonot yián aiccé, tañí kessú ere nize bazi ó boyan gorí aiccé 3 minit 40 sekend kilipor mazé. Allah taalar edún niyamot, edún rizik añárar uore wafer tadador mazé hár mikká asé, alhamdulillah, yián ó hoi aiccé. Ar añára musolman hísab gorí añárar uore edún masaib kiyólla aiyér, tañr perecani yián. Toi min jumla sualor giya óilde, mehwor óilde min haisul koum, Ruáingga koum añára. Toi añár zeddúr zana asé, nakes elóm hísabe zeddúr tajruba hísabe añí zani, yiánor mazé sualor añí dui part goríyum. Foila part óilde ki, añára musolman hísabe añárar uore Allar niyamot ki, awamer Allar torfóttu añárar uore ki asé, hon zinícottú añárattú basi táa foribó. Toi dusra part óilde min haisul koum, uggúa koum hísabe. Toi foila hissar yiánor mazé zodi añára saidde óile, toi inor juwab takriban din mukammal zendilla óiye, endilla Kuran Córifor mazé tamam zinísor juwab aigiyói. Kiyólla Kuran Córifor mazé ja baja añárar zin hétab goijjé, Allah taalaye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات الفردوس نزلا. Toi takriban musolman hísabe umumi hétab, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Toi endilla añára kafi tadador ayat ókkol añára Kuran Córifor mazé faiyum. Goya ke zetará iman ainné ar nek amol goijjé, te Allah taalar itarar aziz ó, Allah taalaye fosón goré, itarar ahéri thikana jonnot, itarare khairul bariya hoiyé, te ín beggún añára faiyí. Bolke yar toró age zaidde óile ze ayator uore añár ekkán nizor añár zati tajruba, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ayat íba óilde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Toi ibár tafsiror mazé añí hawala diyum de Malemul Quranor mufti Cófi sáb rahmatullah alaih, zibár niki añí nize bazi mutala goijjí, añár nizor zati zindigir uore añí yiánor mucahadat faiyí, من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Háyate taiyeba hoóde yián ki zinis? Duniyar etebare, ahérator etebare to ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Háyate taiyeba tafsiror mazé yián hoóde uggúa maincór zindigir mazé honó perecani no aiyón, tamam masail hól on. Ar hínor tatbikolla, taidolla añára hádisor mazé fair. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار يجعل له مخرجا من كل ضيق. Tatbik de hádisottu fair, tafsiror mazé añára fair de ki, zetará niki musolman ar amol goijjé, morotfuain ók, maiyafuain ók, háyate taiyeba Allah taala ítarare dibo duniyar mazé. Honó perecani no táibo, honó zorurot tarár hoóde furan din furan ói zaiboi, gaibi modot taráttu hásil óibo. Yar baade ahérator ziyán asé, yíanor mazé to baral tarár thíkana jannot. Behtirin Allah taala jaza dibo. Yían ekkán enfiradi uggúa maincór musolmanor zindigir mutaallik. Abar Kuran ayator mazé yíano asé de ki, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ki duniya yían darul ibtila hísafe añáráre azmaicot dhálibo, ibtila mazé dhálibo Allah taalaye. Añárar bútore hóuf aibó, ze honó decót añára tákir, uggúa hóuf hísafe añáráttu yían aibó. Ar añáráttu ódode nuksan óibo malor mazé, añárar aziz hasti ókkol Allah taalaye loi zaiboi. Lakin yíanor ódode ahérattú ki hoiyé de ódode? Zetará sobor goijjé, وبشر الصابرين, basharot. Toi iín hoóidde foóila partor mazé insanor zindegi, insanore Allah taalaye kiyólla banaiyé, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Yar baade ki ki basharot musolman ókkolla diyé, إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. Toi Allah taalare dhoora ze, hone dhoora ze? Bil gaib, motlob, honikka naiya. Lakin nuwazor to mane nuwaz foitto zor, honikka hoi no farer. Lakin Allar hóuf asé. Nuwaz foille añí endilla samarat in faiyum, no foille añár uore endilla zodi azab aibo. Te yián ziyán Allar dhor dilor bútore asé, gaibana, híyan osol. Ab iín beggúlun infiradi zindigilla insanolla aigiyói no. Ab dusra partor mazé zodi añára zaidde óile ijtimai toror uore. Dusra part ziyán min haisul koum, ya añára uggúa musolman, uggúa giya hísafe, añáralla buli Allah taalaye zinis yían forok gorí félaiye. Honnán? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته, yián hoiyóre Suratul Hujurat mazé hodún ayat asé. يا أيها الناس, ede khitab yián lói goijjé, وإنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ahér to de ki hoódde, إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. To masha Allah, onora beggún ahle elom buzor. Min haisul koumu, yar baade uggúa am Allar banda musolman hísafe yó taqwa ziyán asé, yíanor uore zetará niki kaim daim asé, ítaralla duniyar mazé kamiyabi, ahérator mazé kamiyabi, yían to yakini. Ab yían lói zodi tatbik hár uggúa zodi añára maincé nizor uore gorí dóile, añárar zindigi añára sai dóile, alhamdulillah, 40 bosór, 50, 60, 70 bosór añára zindigi gorí félai. Iín hoçé goijjé de, Arkanor baáre zodi honó ekkán zagar mazé, Saudi Arob, Emarat, Pakistan, Bangladec, ze honó decor mazé ziya, uggúa musolman hísafe añárar uore zedún faraiz asé, añára iín uore amol gorír, añárar zindegi goiyá ki háyate tayyiba hísafe guzori zargói. Alhamdulillah ala zalik. Yián beggúnor uore, yiánor mazé niki añárar Cék sábe hoiyé ze Allar tamam neemot añárattu asé ódode. Ab dusra partor mazé zaidde óile yián añí alok gorí aró hoi ze, sualor dusra part ziyán añí goijjí min haisul koum. Añára endilla perecan kiyólla, Añára ebadot ó gorír, añára iín ó gorír, añára sodka háirat ó gorír, un ó gorír. Toi iínor juab foóila part ziyán 9:30 minit añí hotá hoiyí yían ma aiyói. Dusra ziyán niki ijtimai zindigi añárar asé, min haisul koum, Rohingya koum ya Pakistani koum, iín ziín boinné, iín bout baade boinné. Ebtedai Islamor mazé cúnke iín no accíl. Islami maacera keéngorí boinné de yían saidé óile fordan fordan ódde ezzon ezzonor dawot toblig goijjé. Sahaba keram ókkole Modinar ziyán riyasot banaiyé, Huzur sallallahu alaihi wasallamore ze mehénot goijjé, maincór zinda gorí zehen sazi goijjé, héçe to goya ekkán Islami maacera yá banai félaiyé. Hé douranor mazé gazwat ókkol óiye, sufra ókkol di félaiyé, dawoti ílla giya ókkol di félaiyé, sofir ókkol muktalif wufud cókkolor mazé. Te ekkán Islami maacera kaim goríyore, híyanore keéngorí torokki dibo, tortib ibá añára deháiye. وجعلناكم شعوبا وقبائل mazé yían deháiye de ki, Fares, Rum, iín alag alag hodún ódde koumi hísafe yían asé. Héndilla ódde Arob alag accíl, Ajom alag accíl, iín beggún ódde zaga híyai accíl. Yar agor zindegi dour guzori giyé, hár uggwá nobi ya rosul moksus koumolla di fera giyé. Lakin Huzur sallallahu alaihi wasallamore rahmatul lil alamin en hoiré fura duniyalla ahéri nobi hísabe di feraiyé. Abela Fares óite, Rum óite, yar bade Para Hindiya, yían ziyán ma añára así, Indian subcontinent, iín zaga iín beggúnor mazé abadi yá accíl. Ar zimmadari de ki, toblig, dawot ziyán asé Huzur sallallahu alaihi wasallamor, ziyán loi Huzur sallallahu alaihi wasallam aiccé, fura duniyar mazé yían foóñson. Te tortib ibá loiyóre ódde riyasote Modina kaim goríyore beggúlla silsila ibá aiccé, aite, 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 añára Arkan foijjonto giyé. Lakin hé zomanar mazé Arobottú, Hijaz Mukaddasottú honó uggwá zodi Camot zadde óile, ya Faresot zadde óile, ítattú no viza lagaito, no ar kessú laito, tijaroti kafela zaito, Huzur sallallahu alaihi wasallam nize baze ódde tijarotolla buli tocrif loi giyé de Camor mazé. Iín wakiyat onora macallah beci bála gorí zanoyó, buzóyo. Cúnke honó rukawot no accíl. Koum hísabe fehcán óiye, ziyán Kuran Corifor mazé añárare goráiye. Yían ma ki hoiyé, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Koum ín to Allah banaiyé nizor ayat hísabe, nicani hísabe, Allah Khálek hísabe. Lakin híbar mazé Allar nozdik ekramwala, izzotwala, córofwala honnúa, أتقاكم, ziín niki muttaki, forhézgar. Tokwa hoó de yían hóufe Khuda, Allar dór dilot tákon. Abe bela, cúnke hé zomanar mazé kowanin iín no accíl, hudud yakinan accíl, Faresor hudud alag accíl, Rumor hudud alag accíl, éilla Biladus Cam yían alag accíl, Ceba Kara Hindiya yían alag accíl, hudud iín accíl, lakin ek zagattú ek zagat zon, rehaic ektiyar goron, iínor honó pabandi no accíl. Iín accé de yar bade aste, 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 aste. Noóile foóila zomanar loi tóile Hulfaye Rashidin ziín añára nam loi, zibá nizam duniyar mazé soliyóre giyé, zendilla Allah taala añárar ashraful makhlukat zendilla banaiyé, endilla khalifatul ard banaiyé Allah taala. Zetodin Hulfaye Rashidin duniyar mazé zendilla gorí guzori giyé, nizam ibá musolmanor ekkán riyasot hísabe, uggwá khalifa hísabe, khalifa ibár beggúnottú tabe gora foijjé, zetará yíanor hákumot loi goijjé, Allar lanot ó accé, azab ó accé. Uggwá tortib ibá soliyóre giyé. Abe bela yó zomana yíanor mazé muktalif tukura tukura ma dec ín boti giyé. Muktalif decóttu dec neeli giyé. Ab neelte, neelte, neelte silsila beddúr lamba gorí raái giyé de. Koum hísabe forok ói giyé ehón. Asobiyot aái giyé beggúnor bútore. Toi añára ze zagar mazé foijjí goi, Arkan ziyánore añára dawa gorí, yían añárar zaga. Añí gelle haftar mazé 2-3 din age kilip ekkán ma hoilam, añára uggwá Rohingya zibá asé, ibá uggwá dividarian koum. Muktalifun nasol koum añára. Añárar bútore Arob ó asé. Ziín niki añára tarikot hoi Arob ókkolore tobligi giya loi giyé Islamor din felaibálla. Tará rehaic ektiyar goijjé, añárar zuban ma añára sailé bout Arobi alfaz ókkol fai. Yían ó sóiyi, añárar bútore Indian nosol ó asé, Turuk nosol ó asé, hár nosol. Toi goya ke ibá uggwá koum boinné de divide óiye koum zibá Rohingya añára hoi, añára abad óiye de hoçé Arkanor mazé. Lekin ze añára uggwá mesal di 70 bosóror mazé añárar uore zulum ór, endilla ór, endilla ór, endilla ór. Añára hondin azadi no faiyum, añára Cék sábor ziyán sual, añárar uore musibot kiyólla aiyér, añárattu uggwá sóiyi lidar kó no uçér. Abela iín beggún mukaddama yián bañdí baade 5-6 minit, yián ahér añí nicór ziyán asé kúlasatul kalam yián dekí. Añárar zedún tehrik soillé Kasim Raza foijjonto zodi añára saidde óile, Arkanor bútore táki tará tahrik solaiyé, hítara kamiyab accíl. Añárar tarikor mazé añára yiáno faiyí de ki, Bormar ódde governmente añárar maincór loire, commander ókkol loi bakaida taráre gair musalla goríbolla tamam hukuk dibo hoiyóre, tamam Rohingyar rights dibo hoiyóre taráre surrender goráiye de asé. Toi tehrik goya ke tamam kamiyab accíl, zetodin tehrik yián e zaga bútore soillé Arkanor bútore. Zettó niki Arkanor tehrik Arkanor baáre aiyóre cúru óiye, añárar mazi korib umma picila zodi 30-40 bosór saidde óile, Bangladec cúru óiye, Pakistan cúru óiye, Saudi Arab eçe eçe, añárar tehrik nakamir uzu giyói, kamiyabir uzu no za. Ek kodom age maitto saile dui kodom fissá giyói. Woja ki? Añárar zedún kaed, cahe íba aleme din ók, cahe íba uggwá am mastor ya injiniyar zibá ók goi, zibá kaed añárar boniyóre nize baze aiccé, híbar sidke dile sáte ham yián no goré hoiyum. Kiyólla? Dilor hálot to honikka no zane, lekin amol hísafe, koul hísafe, feil hísafe manúic íbar hár zone zode muhasaba gorí fare zinis yián íba ki hon rasta zar. Hé foijjonto, ei foijjonto aijja zodi 40-50 bosóror zodi íba dourani íba ma añára saidde óile, añárar tehrik Bangladecot soille, Pakistanot soille, Malaysia, Europot ma soille de, aijjó foijjonto endilla soler de. Goya ke añí Arkanolla muhábbot gorí, añí dawa gorír, añí Arkanolla ham goríbolla uthí, añí har Arkanolla en goríyum, en goríyum, en goríyum. Lekin añí Arkan no zair. Añí Arkanolla ham gorí de Arkanor baáre. Arkanor mazé añára uggwá endilla faza banai no fari. Khususan añí intehai mazorot sáte yián mazé yián ezafa goríyum de, yián mention goríyum de ki, añárar ulamaye keram zin Arkanor bútore Islamore baki raikké, mosjid madrasa diye, sob kissú goijjé. Even ke dur foijjonto añára fúintam de ke Bormar governmente bakaida mazé eteraz goittó, tuáñrar mosjid madrasa endilla alishan, tuáñrar iskul kiyólla endilla hoiyóre. Toi dindar koum hísafe mosjid madrasa beci abad goijjé, cúndor goijjé. Lekin minhaisul koum, zaga yíanolla añárattu ze tehrik sola foittó, Islami nuktaye nozor loiyóre, zeilla gorí uggwá añárattu zehen sazi gorá foittó, añárar ulamaye kirdar yián ada no goré. Zodi aijja, zeilla niki añára uswaye hasana zodi saidde óile huzur sallallahu alaihi wasallame hijrot gorí Makkattu, Makkar zomin tong gorí felaile tolla, Modina Corif hijrot gorí baade, héçe maincór zehen sazi goijjé. Héndilla gorí zodi añárar zodi ulamaye kerame zodi goittó, hálot ar dhoilla óito añárar. Añárar tehrik ér bútore solito. Lekin ek saidottu yiánor mazé añárattu kotahi beci óiye, dusára saidor mazé añárar aba ojdad hé zomanar mazé hijrot goijjé. Toi hijrot kiyólla goijjé, yá to tará bole no farer, yá hole no farer, duniyar loi no fari bade zetará hijra Islamiya goijjé hé zomanar mazé, 60-70 bosór age, 50 bosór age, ke decor mazé añárar zendilla córiya ahkam asé, añára nafez gorí no farir, yá añárar uore zun perecani ór, yá añárar uore endilla zulum ziyadati ór hoiyóre hijrot goijjé, hijra Islamiya zetará goijjé, manúic ín beggún becbak 90% zodi añára saidde óile Saudi Arab ma abad óiye, Allar góror korib zai táke ói. Toi yokinan zetará hijra Islamiya goijjé hadisot hoiban, duniyar mokluk beggúne taráre muhábbot goríbo, itarar rizik hondin hom no óibo. Yián Allar wada. Hijra Islamiya zetará goijjé muhajirin ín Allah buli hoiyóre. Toi goya ki añára ín beggún faiyí. Walakin bil asafi shadid, aijja añárar tisra nasal, jilu salis zibá uçér, ítara hín no zani beggún fara félaiye añára. Añárar fuain beggún fara félaiye. Leháza añárar uore ola duniyabi masaib ókkol cúru óiye. Hoijjúa uggúa insán hísafe ek part óilde ki Allah taalaye kiyólla banaiyé, tor kam ki duniya uore. Ar yían goillé tui ki fabi duniya ar ahérator mazé enam. Yían ekkán óigiyoi. Dusra part ot min haisul koum. Añárattú ki zimmadari accíl? Añára yían gorí no fari, no gorí. Cahe alem ók, cahe mastor ók, ya oinno honó uggúa murubbi ók. Ziín mazur nizore nize karar diyé, hijra Islamiya goijjé, tará baáre aigiyói. Ela ziíne yá mehénot gorér, aijja 20-30 bosór mazé añára dekír, ín beggún baáre ziín abad óigiyoi hín, eçe khususan Pakistan mazé añárar Rohingya asé, ínor bútore uggúa joc adde walwala beci aigiyói. Wajá ki? Thík korib mazé Afganistan ma tará mahól yían faiyé, héçe giyé, héçe zaiyóre tamam zodi mucáhada goijjé, duniyar musolman beggún héçe aiccé, Afgani koum, Ruse taráre dhékiliyóre ekkuare 13 lak manúic cóhid goijjé, 13 lak. Ekkuare Pakistanor border foijjonto liyecíl itaráre. Lekin abar itará théli, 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 théli tará wafes Rusore tukra tukra gorí félaiye. Ére bútore tai tehrik salaiye, tará kamiyab ói giyé. Yar baade 9/11 baade yó tará tehrik héçe bútore salaiye, héçe asé tará. Tará indi no zagói. Ekdom bil aks, añára yián saidde óile añára tehrik baáre solaiyé de. Ar baáre solaile añí añár koul felor mazé sócca no. Añí emarat cúri óre honódin héçe no zaiyum. Añár ar uggúa de Rohingya bái Saudi Arob cúri héçe honódin no zaibo. Faille héçe tabiya loi félaibo. Ek amalote loite. Ar uggúa bái ziba Yurop Amerika giyói, híte honódin nizor femili loi héçe settle no óibo. Resettle óibar yián añárar zehenottú utori giyói, añára wafes Arkan zaiyum de yián. Toi ze zagar mazé añár niyotor mazé futur asé, hólol asé, añí no zaiyum zaga yiánor mazé. Toi hé zaga, hé zagalla mehénot, añár yián goiyá ki beggúlun, ki hoó de ba, Allahu Akbar, Allahumma salli ala Muhammad. Doriya Hasan mazé zendilla niki gór banaiya, unto gorib goile ba zagói beggúlun, añárar mehénot endilla. Añárar lidar ulileo mehénot endilla. Hétolla añára honó zinis inor mazé añára kamiyabi foijjonto foóñsai no fari. Abe bela, ahérir mazé añára kamiyab kengori óiyum en hoijjé óile, añí bilkul tatimma hísafe ahér tu yián hoiyum de, añárar tehrikore zodi añára kamiyab goittó saidde óile, sobse foila añárattu yián niyotor mazé yián ana foribo de ki, ar niyotor hál Allaye zane de uwá. Honikka no zane, dilor hálot Allah bade honikka hoi no fare. Ki añí Arkan wafes zaibálla añára añí zeheni tor uore toiyar gora foribo age añáttu. Waki añí bou fuain loi Arkanot zai táki fariyum né? Zinis yiánor uore bakaida nizottú foila mehénot gorí nizore nize toiyar gora foribo de añí Arkan wafes zaiyum. Bole abar inte añí eccúm deri, honó mosola nai. Zendilla Afgani ókkole Pakistani passport loi fura duniyai no zane. Dour uggúa endilla soli giyé de no, yar bade Afganistanor zettót mazé istikrar aigiyói, ítara beggún Afgani passport loi félaiye, yían Saudi Arob, Emarat, beggúla fura duniyai Afgani ókkole de ham gorér. Lekin tarár asól ódde héçiyar bódde, bole Yurop ot ógoi. Añárattu héddur foijjonto aijjó decólla muhábbot no. Te yián añár dec, añáttu yián mazé wafes zaibar hók táa foribó. Zedin yián añáttu buzonot aiyé, hók yián loibálla añáttu otometik ham gora zaibó. Abba bela añára zin tehrik soler, ín beggúlun endilla zen WhatsApp mazé añára ze hotá hoiré, WhatsApp or baáre honó añára kessú goróiya no. No, añí añár zagalla buliyóre honódin yiánolla kucíc goijjí. Ijtimai tor uore zodi añára sailé dui sair 10 zon yá zodi endilla ekkán zagar mazé beggúne boiyóre 10-20 zon boiyóre ze mocuwara gorír, mocuwarar age añárar ham no soler. Kiyólla añár background saidde óile añár business asé, añár nokori asé, añí etto boro ekkán udar mazé ham gorír, 10,000 riyal añár beton. Cólo, óile óil, noóile nai, añáre añáttu safe side asé to. Héndilla añár business loiyóre, añáttu duan asé eçé Burj Khalifa mazé, ar zonor mazé añáttu Abraj mazé añáttu duan asé, Abraj Makka mazé. Óile ók, noóile mosola nai, dóro, foicá odin loniya, uda ekkán faiyum, noóile honó mosola nai, ar bou fuain loi añí cántit así to, añáttu zennan sairgán emara asé, añí bára diyóre soli farir. Ar zone hoódde ki añí to Yurop mazé settle ói giyói, añár sób kessú eçé, añár bou fuain beggún de European passport loi fura duniyai zai farir. Óile óil, noóile nai. Te añárar bútore zedin yián hótom óibo, zedin wotonolla buliyóre añárattu gairot zagi uçíbo, wotonor añárattú de giya ador muhábbot yián uçí zaiboi, abar de dilor bútottu onek ene awaz neelibó, hédin añára Arkanolla sóiyi kafela banai híkka sobor gorí fariyum. Noóile éilla lidar ó uçíbo, éilla kaid ó uçíbo, éilla tonzim ó bonibó. Kessú ye sirif sandalla uliyóre ín gorér, zeéilla modarasa mosjid ó bout zone sirif kúle de kiyólla sandalla uliyóre, éilla tonzim gorér de sandalla. Ar kessú gorér de sirif namolla. Ar kessú gorér de sirif nizor femili r de nizor mosala hól goríbolla. Keéngorí añí settle ói zaiyum Yuropot, añí eggúa éilla mozlum, jenosaid óiye añár uore en hoiyóre, kiyólla ín beggún añárar nozor mubacera. Aijja zodi añárar ziín kaed, hás gorí, intehái mazarot sáte abar añí duwá tinnán nam loiyum. Foila cúrur nam loiyum Moulana Abdul Hamid sáb, Moulana Abdul Kuddus sáb entekal ói giyé de bosór. Harkatul Jihadul Islamir bani añí, añí Habibullah Taj, Abdul Kuddus, Abdul Hamid añár fúañti Afganistanot accíl. Ek arsa foijjonto añí gelde haftar kilibot hotá ín hoiyé, Bangladecót añára mehénot goijjí, kemp kaim gorí furai giyé. Abdul Kudduse said aggúa felaiyé, khairiya hamor, Abdul Hamid Islami Mahaz loi ham gorér. Lakin Abdul Hamidor joddojohed hoçé? Wallah billah, ín sirif Allare házir nazir goríyore hodún hotá hoóidde, enferadi honó zaggar uore elzam no. Aijja Abdul Hamid Pakistan ya Saudi Arob. Abdul Hamide ze fuain toiyar goijjé Islami Mahazor namor mazé, e fuain ódde Hafez Ataullar fúañti Arkanot giyé, set of beddur matá giyé, kiyólla kaed héçe nái. Dusra kaed Daktor Yunus sáb borpur muzahamat goijjé uggúa thaim loiyóre. Bolke zetodin foijjonto Mastor Nur Salam sáb, Daktor Yunus sáb accíl, tarár kemp accíl, Moge añárar uore hamla goitté dhoraiyé, tarár parti asé en hoiyóre. Zettót tarár wujud indi hótom ói giyé Bangladecóttu, añárar uore zulum beci ói giyé, noóile onora derasa gorí só yíanoré. Aijja Mastor Nur Salam sáb Londonot boóri, Daktor Yunus sáb Malaysia, Dubai, Bangladec, dec inma fakkar. Itará zodi ekhlasi niyote laimiyé de óile, ab e dunuwar neille de hontu, takriban, galiban Bijaforor in timolla zar, bebottu, neiliyóre alok jomat banai diye. Aijja in añárar baqede hayat zinda asé de lidar ókkol. Itará zodi ehón ek zagat zoma ói zodi yíanolla sidki dilor sáte zodi aijja abar ham cúru gorér de óile, añárar ham adá hól ói zaiboi, tarár tojuruba de, tarár furana sáti zin asé beggún neili aibó. Lakin añára yíanolla toiyar nái. Toiyar no ónor zoriya añárar mosala jumukatu endilla táki zaiboi. Añárar aba ojdad, hás dada de baf Dubai mazé entekal ói giyé, eçe kobor ói de. Añí hoçé mori hoi no fari. Añára ek nosol, dui nosol, tin nosol, sair nosol foijjonto óde bar bar endilla furai zaiyum boi de añára yá. Te acá gorí de, añí yá muktasor gorí félai de, kúlasa hísabe yíano hoi félai, tutemma hísabe. Zodi kessú mozid sual juab honó zone goré de óile, incállah, wokto loi abar házir óiyum. Hoó bóli hoiyum de. In sirif añár soc, añár fehem, añár tojuruba hísabe añí kessú hotá onora muntu hoi di ziya. Honó zonor loi honó zati ikhtilaf nái, honó tonzim loi ikhtilaf nái. Uggúa koumor uore honó hotá hoité óiye hísabe hoiyí. Yar bade aró honó zone zodi kessú fusár goré de óile yá hoiyum. Albatta, honikka de ikhtilaf gorá foille, gurur mazé zodi hoó de óile, ikhtilaf yíanor añí tasalli boksh juab dibar kucíc goijjum. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.